narasumber kita ini yang lebih pakar lagi. Betul. Bagaimana tadi menghadapi dan juga apa cabarannya, bagaimana cara kita ini menyelesaikan cabaran berkenaan. Jadi kita bersama narasumber kita ini iaitu Yang Mulia Pangeran Hartini binti Pangeran Haji Tahir, iaitu konsultan clinical psychologist. Assalamualaikum Puan. Waalaikumsalam tu. Ya. Atul lah. Atul. Ya. Okey, dan juga di sebelah Pangeran Hartini itu dia Yang Nur Afiqah Kasmiran, psikologis bahagian psikologis ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jadi kita ni bermain psikologis pada pagi ini, membesarkan kanak-kanak dalam dunia digital. Jadi balik-balik kami sebut kerana dunia digital ni menguasai, macam mana tu? Siapa yang menguasai siapa ni? Dunia digital ni menguasai ketani kah ataupun ketani yang menguasai dunia digital? Jadi sebagai mukadimahnya topik yang kita bawakan pada hari ini. Oh, okey ya. So hari ini kita akan membincangkan parenting in the digital world ya. So macam mana, adakah parenting ini atau cara mendidik anak pada masa ini banyak dipengaruhi teknologi atau digital? Okay. Okay, I think first of all, I'd like to say thank you first for Rampai Pagi untuk menjemput kami pada hari ini. So, kita ni memang tahu membesarkan anak ni. Tadi pun Atul dah berceritakan, it's not easy, right? Yes. Sebagai ibu kepada anak 7 orang, so we're very impressed, okay? So, it's not easy membesarkan sebagai ibu bapa. Secara umumnya, parenting is not easy. Membesarkan anak-anak memang not easy. Siapa yang beritahu membesarkan anak-anak ni senang, bolehlah menghubungi kami dan sama-sama berkongsi tips. Ya, I would like to know more on the tips how to raise kids in a very easy way lah. So saya sebagai ibu juga dan sebagai konsultan professional psychologist clinical, memang I have to admit that walaupun profesi saya sebagai psikologis, tapi membesarkan anak tidak senang ya. So terutama sekali di dalam dunia digital ini. So basically memanglah teknologi banyak membantu, serba sedikit macam boleh juga menyenangkan kan? Ya. So contohnya bagi kanak-kanak baby, kalau orang baru ada baby, so supaya senang anak ni laju bercakapnya orang kan, so bagi saja TV kan, di depan TV, pasal ada kepercayaan anak-anak kalau ditunjukkan screen time ataupun iPad, ia boleh belajar melalui screen, and then boleh lajulah bercakap. And then bagi kanak-kanak yang umur dalam 2 tahun yang sudah berlesen berjalannya orang laju, sekali macam kadang-kadang sangat mulut kan tu oleh ibu bapa, senang supaya duduk diam, dibagi saja TV, pasangan TV ataupun dibagi iPad supaya ada kepercayaan akan dapat mengajar bezurang bahan-bahan akademiknya orang untuk persekolahan. Sekali bagi kanak-kanak yang sudah di antara umur barangkali dalam 7 ke 8 tahun yang sudah pandai question, mami I'm bored, mami I don't know what I have to do, kata ni balik kerja, kata ni ngalih, stres apa, so sometimes tani feel guilty, bezurang dah akan dibuat apa-apa di rumah, so kata ni suruhlah kita melihat TV lah, melihat Netflix, kita melihat YouTube, pasang saja YouTube, pasang saja main game apa. So basically sebagai ibu bapa, kata ni memang parenting ni is not easy because yang memerlukan masa, tenaga dan banyak kesabaran. Teknologi serba sedikit banyak membantu peranan ketani sebagai membesarkan anak ketani. But then yeah, I have to say that it does influence what do you call this parenting job. But how, macam whether it's good or bad, macam negatifnya, the impactnya tu positif atau negatif, impactnya tu positif atau negatif, tertakluk kepada cara penggunaan ibu bapa lah, memberikan anak-anak mereka menggunakannya. Kebebasan yang diberikan itu. Ya, tertakluk macam mana cara penggunaannya lah. So positif atau negatif tertakluk kepada how they use the gadget lah. Ya, saya secara peribadi sedikit penambahan ya Puan ya. Ini pengalaman peribadilah ya. Sudah kahwin, beranak sudah ada? Belum. Tapi ada pengalaman pribadi. Indah stres menjaga anak-anak. Masih dalam lingkungan keluarga. Bila saya melihat ada satu isu
dari segi sudut positifnya, memang perkembangan seorang anak itu dia lebih macam petah bercakap ya. Contohnya dalam bahasa Inggeris lah ya. Tetapi pendekatannya bersesama manusiawi. Sosialnya, sosial interaksi. Jadi bagaimana? Jadi bagus soalannya tu. Kita tahan soalan tersebut. Kita ke ini soalan kedua dulu ya. Bolehkah pengiran terangkan bagaimana penggunaan digital ini? Ini termasuk dalam bahaya bagi perkembangan anak-anak. Jadi macam mana? Ini ada kaitan dengan soalan ni Daud tadi ni. Merangkum merangkum ini soalan ini. Itu Habib tadi soalan yang bagus kan? Ya, okey. Untuk menerangkan dengan lebih lanjut macam mana digital teknologi ini mengganggu perkembangan anak secara terperinci, kami I think dah dapat to explain in detail, but then kami akan membagi secara overview-nya saja ya. So macam sedikit lah ya. So pasal macam mana teknologi mengganggu perkembangan kanak-kanak berbeza bah. Satu age group ke satu age group impaknya berbeza-beza, indah sama. So kalau kami akan menerangkan ke semuanya, indah masa pun terhad pada harian. Mungkin kami mesti minta segmen khusus sekali ya untuk bercakap pasal ini. Paling pun tinggal dalam 7-8 minit. Ya, pasal cakap laju sikit ni. So saya akan menerangkan pasal dari umur 0 ke 5 tahun dahulu. So 0 ke 5 tahun otak perkembangan kanak-kanak adalah sangat sensitif, laju, macam orang how to say it is very macam sponge, very highly sensitive. So kalau kanak-kanak di bawah umur 5 tahun diberikan TV. This one is quite common kanak-kanak yang akan rujuk arah kami lah. Kanak-kanak dibagi melihat TV ataupun iPad seawal kadang-kadang ada newborn ada 4 bulan ada. Betul. And then yang sudah start megang iPad dibagilah dalam 6 ke 7 bulan itu sudah dibagilah. So ini adalah berbahaya sebabnya otak kanak-kanak sudah sensitif. So aplikasi, program, apps ataupun dari TV apa tu tanpa kita ni sedari ia adalah sangat pantas. Sangat pantas, ia akan bukan pulang membantu perkembangan anak-anak, tapi ia akan macam what we call it in English overstimulate the brain, over merangsang. Sekali otak kanak-kanak ni terlebih rangsangan, artinya indah dapat cope. So instead mengembangkan, ia menjadi stres. So kanak-kanak di antara umur 0 ke 5 tahun, kalau bizurang stres akan it will affect the development of the child in terms of speech and language, in terms of caranya bermain, in terms of yang tadi social, perilaku, and then social interaksi bersama orang lain. Lagipun mereka indah tahu membezakan di antara virtual dan reality. Okay, another thing that why is it important ketani ibu bapa untuk memantau penggunaan screen time ataupun tidak boleh memberi screen time at all kepada kanak-kanak di bawah umur 2 tahun disebabkan satu perkembangan sosial dan emosi 0 ke 2 tahun adalah proses we call it attachment and bonding. Sebagai sama ibu bapa kan attachment and bonding. Yang mana attachment and bonding ini adalah proses untuk pembangunan orang social emotional securities supaya bizurang emotionally secured arah parents orang. So kalau ani diganti dengan gadget ataupun screen, later on anak-anak ini akan berkembang dengan secara tidak disedari, ia akan very insecure. Dan ditambah lagi anak sibuk melihat skrin, indah melihat muka indong, indah ada memories, no memories of the child and the parents lah. Kalau kadang-kadang bercakap, macam kita ni bercakap, orang melihat skrin, kalau saya lah, bagi saya, kalau anak datang kenapa? Mama ada sana. Tapi this is the one yang very important lah, yang 0 ke 2 tahun, it is penting bagi ibu bapa untuk meluangkan masa. Jangan sekali-kali dibagi skrin.
skrin atau TV apa tu, mereka mesti banyak berinteraksi, menyanyi, bermain apa sama kanak-kanak. So di sini kami ada menyediakan beberapa tips lah yang untuk ibu bapa yang di antara umur 0 ke 5 tahun. Bagi kanak-kanak yang di bawah 2 tahun, kalau boleh jangan dibagi, tapi memang daripada guidelines WHO Pertubuhan Kesihatan Sedunia dan juga CDC, Centers for Disease Control and Prevention, kanak-kanak di bawah 2 tahun ini tidak digalakkan melihat skrin lah. And then bagi kanak-kanak yang di antara umur 2 ke 5 tahun, kalau boleh limitkankah 30 minit program yang berkualiti. Mesti kita ni lihat apa programnya. Kalau boleh, it's okay to menggunakan skrin ini untuk medium untuk mengajar sebagai tool, mengajar bizurang supaya anak-anak ni lebih orang yang very interesting kan, ada music, ada color tu, ya boleh gunakan. Tapi kalau boleh masa kata ni menggunakan tu, ya ada interaksi dua hala di antara anak dengan orang dewasa. Dan anak ni pun secara semula jadinya rasa senang hatilah melihat ibu attention given tu. Dapat habis orang berolah to ask for the attention. So it can create jua bonding di antara ibu dan anak. Ya. Sangat memberikan manfaat dan juga boleh kita guna pakai dalam kehidupan kita ni untuk mendidik anak-anak. Sebenarnya dalam dunia digital ini banyak cabarannya yang perlu kita ketahui, terutama sekali kita sebagai ibu bapa dan juga masyarakat memainkan peranan yang penting. Jadi salah satu soalan yang banyak diajukan ini, kalau kanak-kanak tidak diberikan gadget ataupun screen time, apakah cara-cara alternatif untuk mendistract ataupun mengisi masa kanak-kanak ini? Siapa yang akan menjawab ni? Pangeran ataupun yang aku ni? Ya, banyak pulang our client yang datang, anda tahu macam mana interact with diorang punya anak. So it's a problem. That means kami terlampau dependent on gadget. So usually ada kami beritahu keluar menyanyi. It's good to sing. It's good to berbawa cakap. Walaupun diorang macam 2 tahun ke bawah, it's good to just cakap, let them know, expose kami punya suara. Anas, saya menambah dia kuah. Dan actually soalan ini banyak kami diajukan kepada kami, macam kadang-kadang di center kami kan untuk mengajar kanak-kanak tu sekali, tapi beberapa untuk membantu perkembangan kanak-kanak, kami menggalakkan ibu bapa supaya put aside dulu skrin, and then kami bagi program lah untuk mereka. Sebabnya orang utak-atukkan diri program bah. Sekali dah kami minta ibu bapa banyak membagi tahu arah kami, macam mana tentunya kalau ada TV-nya, ada macam basically ibu bapa kind of like lost lah. So nampak tak ketani yang banyak ketani ni over dependent on gadget ni. So tapi actuallynya banyak lagi cara lain. This thing is very a bit complicated, macam very tricky. You know, like kalau di rumah ketani ibu bapa indah suka melihat kanak-kanak ketani berjurit bah. Itah bizurang salah-salah, dari pandangan anak-anak, kanak-kanak kan boleh mau melihat skrin ataupun bermain game apa. Bizurang kan suka bermain orang macam kapal pacah kan tu di rumah tu. Tapi indong selalu melarang jangan berjurit. Stres bizurang tu. So nya kan bermain ini salah. Baik kami mainan screen time. So do you understand what I mean? Yeah, from children punya perspektif lah. So I think ketani sebagai indong mesti tani peka kalau nemu anak ketani melihat TV, main game apa, biar dah berjurit bermain dengan meng-create imajinasi bizurang sendiri di rumah tu. Mesti ketani I think more mindful and peka lah dalam keadaan di rumah tu lah ya. Jadi mungkin yang aku ingin menambah. Pengiran ada begitu ya. Tapi biasanya mengikut daripada kajian pihak BIS kita, lebih kepada pendedahan gadget ini kepada anak-anak lelaki ataupun wanita ataupun tiada perbezaan. Masa ni actually sama sajanya. Ya, sama basically yang kami nampak it's uncontrollable lah penggunaan telefon awal. Kanak-kanak sudah kena pergi telefon awal. Tapi it's very challenging for ibu bapa pasal
salah-salahkan. Ya kadang-kadang anak-anak beritahunya anunya, si anunya ada telefon sudahnya. How come I not have it-nya? Macam tu kan tu dibanding-bandingkannya dengan cousinnya apa, kawan. So sebagai bapa memang it's very hard to handle this kind of thing lah. Sebab bagi pengamatan saya yang lebih kelihatan agresif anak lelaki lah. Yang the different is that anak lelaki kebanyakannya bizurang expose kepada game. So game-game ni kalau anda dipantau merbahayalah. Game-game apa ada yang banyak bukan age appropriate. Yang untuk adult. Adult. Kalau BB ni yang kami dapati banyak melihat YouTube. Itah YouTube ni kalau kami pernah sudah investigate, so YouTube yang kena lihat ni pantas laju berhabis bah. Sekali macam setiap kan kadang-kadang melihat TV ada bertukar slide screen tu kan. So YouTube yang bizurang lihat ni kami lihat dalam 30 second berapa kali bertukar, ada dalam 27 kali sekali, artinya dalam 1.1 second bah bertukar. Ia boleh merangsang otak ni. Jadi bila kanak-kanak pintar bercakap oleh kerana mereka melihat YouTube, pendedahan mereka lebih kepada gadget ni. Adakah kepintaran mereka itu orang kata ni bagus ataupun seperti yang okey. Macam mana macam ada orang bercakapnya anak saya pandainya bercakap ni semua. Okey. So tadi kami menerangkan impaknya kepada kanak-anak di antara umur 0 ke 5 tahun kan, tapi mereka anda nampak the impact 5 ke 6 tahun akan datang. Okey, kami melihat kanak-kanak different age group kan tu. Sekali ada kanak-kanak di antara umur 7, 8, 9 ke atas lah. 7 ya. So, the impact bizurang banyak bercakap, pintar, tapi the impact on bizurang punya kebolehan belajar, kebolehan membaca, sama either negative impact dari segi hyperactive, poor attention, so and then anda banyak minat belajar, and then handwriting pun terganggu. Anda lawa tu handwriting bizurang mau laju kan? Sudah dipengaruhi ya. So itu tu impactnya, as I said tadi kan, impactnya dari satu grup umur ke semua anda sama ya. Okey. Mungkin Dayanku mungkin ya jika anda keberatan dapat berkongsi. Jadi bagaimana cara untuk ketani tips, mungkin ada tips bagaimana cara untuk mengatasi perkara ini. Macam mana tu? Kan parents nowadays busy. So it's and banyak parents bagi screen time ni, diorang dia mau belajar, dia mau membaca. So better just to, as Pengiran mentioned tadi, limit the screen time. 30 minutes per day tu. Make sure the program is very good quality. Good quality. So jangan dibagi asal saja dibagi. Kalau sudah terlanjur macam mana? Terlanjur membagi pendedahan. It's daripada di bawah usia 1 tahun sehingga usianya sekarang ke 5. Macam masa ni contohnya anak tu sudah 5 tahun. Boleh diselamatkan tak? Boleh. Yes. Ada there's this thing we call it they can reset the brain. Tapi itah tu memang kalau sudah di bawah 1 tahun there's this part of the brain we call it social and emotional development, it will definitely affected lah. Tapi kalau sudah macam terlanjur there's nothing wrong, tapi we need to ketani need to be very mindful on their usage. So kalau boleh di structure, macam mesti ada jadual. Tapi yang I think the most important thing is ketani sebagai adult, sebagai orang dewasa, sebagai ibu bapa, ketani sendiri mesti menjadi role model bah. Ketani mesti jadi role model, because tanpa tani kesedari kan ketani pun banyak menggunakan because tapi ketani adult orang dewasa, ketani pandai mengontrol bila tapi ada yang mindful, tapi ada juga indong yang terlampau sibuk banar-banar kan, and get carried away with social media, Netflix, melihat drama Korea. So ada juga ketani get carried away kan. So but I think as orang tua ketani mesti benar-benar peka cara penggunaan ketani, because ketani yang memainkan peranan penting sebagai role model untuk anak-anak ketani. Tapi masih boleh diselamatkan. Boleh ya. Banyak sebetulnya ya kalau ingin kita ketahui mengenai dengan
membesarkan anak-anak ataupun memberikan satu pendedahan dan juga pendidikan kepada anak-anak dalam dunia digital ini. Kalau Dayangku sendiri, apakah antara penyelesaian Ketani arah anak-anak Ketani seperti yang tadi Is katakan, kalau sudah terlanjur membagi gadget kepada anak-anak Ketani, jadi apakah penyelesaian yang boleh membantu masyarakat dengan adanya konsultan mengenai dengan psikologis Ketani lah untuk memberikan pendedahan dan juga kebaikan untuk anak-anak. Kalau macam Dayangku sendiri, macam mana tu untuk menyelesaikan masalah ini? Yeah, you yourself, as anak, how do you? Dalam masa 2 minit. Can you repeat the question? Mungkin pengiran. Mungkin boleh memberikan macam Ketani terlanjur membagi kanak-kanak gadget seperti yang sebenarnya kata pengiran tadi, boleh sebenarnya diselamatkan, masih boleh diselamatkan. Dari my personal experience, I'm going to say it's really fast, okay? So based from my personal experience, this thing I've gone through it as well. So I have 4 kids kan. So but basically ikut umurnya. Yang besar macam mana, yang 17 tahun macam mana, yang 13 tahun macam mana, yang 8 tahun macam mana, 3 tahun macam mana. Mana ada one way how to deal with it kan. So but then yang sudah berakal, yang dapat Ketani bawa berbincang, I like based from my experience, I explained to my son the impact, negative impact, and I said that if we have an understanding like we have an understanding that TV gadget ini banyak negative impact, and I feel like it is best for him not to use the gadget first, macam itulah. Tapi anak damit, okay, let's go focus anak damit. Saya structured the time, ada timetable. Ini bagi example saja. Ada timetable. So I'm very strict, no screen time from Monday until Friday. Sekali hari Jumaat baru habis orang melihat TV 30 minit seorang. 2 orang damit kan tu. Ini 30 minit, ini 30 minit. Tapi bis orang melihat sama-sama 1 jam. So ada structurednya lah. So Friday ada 30 minit, Saturday ada movie night, and then Sunday ada sama juanya macam hari Jumaat. So saya jadikan ia sebagai habit and then lifestyle lah. And then but I continue menerangkan kepada anak-anak negative impact of gadget anilah. And then kanak-kanak will always be kanak-kanak. They will not be able to control themselves. Ketani yang memantau. Okay, sebenarnya topik yang kita bincangkan pada hari ini membesarkan kanak-kanak dalam dunia digital sangat-sangat banyak kan dibincangkan. Ada kepentingannya kepada Ketani, terutama sekali Ketani yang mempunyai keluarga, mempunyai anak-anak yang berlainan umur, mempunyai berlainan karenah. Tapi mungkin topik ini akan dibawakan di minggu hadapan, siapa tahu. Yang memandangkan ada pengharusan lah untuk lebih mendalami lagi ya. Walaupun kita ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada Yang Mulia Pangeran Hartini binti Pangeran Haji boleh saya menambah sedikit dulu. Takut kadang ada ibu bapa di luar sana akan merasa macam indah puas hati. Kami indah mengatakan yang gadget ini adalah teknologi ini buruk tapi keburukan dan kebaikan itu it's up to us. Pasti ada. Ya, Ketani cara penggunaan itu yang Ketani lihatlah. So it's up to us how we are using the pemantauan. Jadi artinya penggunaan itu akan Ketani bawakan di masa akan datang. Jadi terima kasih kami ucapkan kepada Yang Mulia Pangeran Hartini binti Pangeran Haji Tahir, itu konsultan clinical psychologist, dan juga ada Dayangku Nur Afiqah Kasmiran, psychologist. Jadi terima kasih banyak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.